Hei, Ulja on siin ja kui sa oled seda kanalit juba vaadanud, siis sa tead, et ma käisin sõpradega Saksamaal ja jõudsime enam-vähem ilusti koju ka. Aga kui see clickbait pealkiri tõi sind minu kanalile esimest korda, siis mina olen Uljan ja mulle meeldivad autod. Mul on neid hetkel 7 tükki. Siin on minu daily driver Elsa. Siin kohe kõrval on teine 5. seeria BMW Daisy TDS. Siin on minu esimene auto Aadu, seal taga on üks Volvo 740, seal on üks Mersu, millega me Saksas käisime. Siin kohas on siis meil Kirsika 1.6 diisel 40 kW Audi 80 ja Kirsikast siis vasakule on meil Roim 80, mille ma ostsin 75 euro eest, sait on siin. Ning täna ma ostsin oma unistust auto enam-vähem juurde, nii et nüüd mul on 8 autot. Uljan. Tere, mina olen Pagassi Kremlin. Issand, kui ilus vaatepilt. 3 5. seeria BMW generatsiooni koos. See Audi ei kuulu mulle, aga mulle kuulub nüüd see E34 Touring. Mul on siin veel 5. seeriatest siis nagu mainitud Daisy ning Elsa, minu igapäevasõitja. Kõik need autod jagavad ühist joont ja see on siis see, et kõigil nendel on 2,5 diisel aiste vahel. Siin on TDS. Selles oleks ülihea, kui oleks M57 D25 ehk siis see 120 kilovatine, aga sellel on ka TDS, pole hullu, elame üle, mulle meeldib. Ja sellel on siis see M57 D25 TU äkki võib-olla, sellel on see 130 kilovatine 2,5 diisel, nii et jaa, 3 generatsiooni 5 Bemarit 2,5 liitrise diiselmootoriga. See on siis minu uus E34 2,5 liitrise diiselmootoriga, vana hea teedekas TDS, kusjuures see auto peaks olema siis 96 aasta, nii et neil kahel on siis ainult aasta vahet, aga päris märksamisi on siin varustust erinevalt ja kerekuju on ka erinev, ikka liigume edasi poole. Aga võtame rohkem fookusesse siis minu uue auto. Meil on ilus Oxford Grün metallic värv, meil on Linear, sest et see on facelift. Siin ees on udutuli katki, aga see oli siis sellepärast, et omanik treilerdas ja kuidagi midagi sealt libises läks katki, aga see vist isegi töötas. Tuled-viled töötavad, numbrimärk on autos olemas ilusti. Touring kere. Oota, ma pean siit kohast juba natukene taustalugu rääkima. Kui sa oled minu kanalil uus või kui sa ei ole vaadanud mingisuguseid viimaseid videoid, kus ma olen ägisenud, et mul on vaja ühte teedekat, siis lõpuks ma tõin selle ära. Ma olen turgu jälginud mingisugune üle aasta ja vist isegi 1,5 aastat, et mul on hädasti vaja. Mul kunagi oli taoline, aga ta oli võib-olla natukene parema varustusega, natukene paremini võib-olla hoolt kantud tema eest. Panen siia pildi, nagu sa näed, esinina pauguga ja minu kõige suurem kahetsus elus või minu ainukene kahetsus elus on see, et ma toda pilli lõpule ei viinud. Nii et nüüd ma ostsin siis järgmise projektika ja siin on enamasti, minu kriteeriumid olid see, et ta peaks olema siis TDS, sest et mulle väga meeldivad diislid, Touring, sest et mulle meeldib praktilisus, automaatkäigukast, et oleks mõnus kruiisida, ega teedekas nii või naa väga palju võimu ei areta, aga võiks olla piisav, et sükest kere vedada. Panoraamkatuseluuk, kliima, püsikas, tähtis oli kindlasti just püsikas, et ei oleks ilmaseletest, et muidu on neil manuaalsed pumbad, mida keeratakse siis peale, et oleks rohkem võimu ja siis hakatakse retsima neid autosid, aga kui on püsikas, siis on elektrooniline kõrgsurvepomp ja siis seda ei saa nii lihtsasti peale keerata.
ja sellega pärast ma tahtsin omale püsikat. Ja noh, siuke standard nahkpink, hi-fi heli ja nii edasi. Ja vaatame siis, kui palju lennukesi see auto kirja paneb. Nagu juba mainitud, siis ta on TDS. Nagu sa näed, ta on universaal. Teeme siit ukse lahti, kiikame aga sisse. Meil on kaldsisu, aga see on muudetav omadus nii-öelda. Praegu ma vaatan, et ukse stopperit siin ei ole, mis on natukene ebamugav, aga küll leiame. Kaamera rokane. Istume sisse, meil on baby roll, siit tagant piilub välja meil püsikas ilusti. Raadio on puudu, meil on olemas automaatkast, meil on olemas kliima, 2-tsooniline, väike kompu, puitliistud, töötav pardakas, istmed ei ole soojendusega. Siia vist väga enam midagi ei tee. Mingit muud üleüldist sodi on siin sees. L-aknad ees. Opsti, siuke asi ka veel siin. Tumenev tahavaatepeegel. Vastu päikest muidugi eriti hea filmida. Meil on panoraamkatusuluuk, väljast on vist parem näidata. Panoraamkatusuluuk, mis isegi töötab, sain seda ilusti katsetada. Nagu jällegi kaldsisu ja puha. Taga on meil vändaga aknad, tuhatoosikesed. Touring, siin on registrinumber, siin on tõestus, et on TDS. Siin sees on hoolduse jupid, meil on pagassi ruloo. See pagassi amort on surnud, teisel pool on üldse puudu, siin ripub see, aga ma ei tea, kas kaamera peale siin jääb, võib-olla mõnes teises videos näitan lähemalt. Ainukene koht, kus see luuk nähtavalt roostes on see koht vist. Pole väga palju uurinud seda autot. Need ääred väga ei ole. Tagaklaas käis lahti, kojamees on nagu ta on, aga tagaklaas käis lahti. Nüüd viimane kord proovisin, kui ma enne ostu käis see lahti, viimane kord proovisin, siis ei käinud. Teeb lihtsalt mingisugust veidrat häält, ma korra proovin uuesti. Jah, praegu ei tee lahti, aga lahti ta käis kunagi. Ilus Oxford Grün Metallic. Muidugi auto tuli siia treileri peal, sellest räägime ka kohe lähemalt. Ilusti sopane, aga kere üldpildis on isegi väga okei. Kui ma seda vaatamas käisin, siis auto oli telliste peal, nende rataste all olid tellised, siis võib-olla siia on mingisugune pilt, kus on näha ka, et panoraam on ilusti lahti, vähemalt tuulutusasendis. Ja kiikasin põhja alla ja need videod ei ole nüüd kõige paremad, aga see on pilt, mis mulle põhjalt vastu vaatas. See oli tõstupi peal mul üks peal, aga ma ei tea, kas ta tegi siit. Nii palju, kui mina vaatasin, ma kuskil ühtegi auku, aga midagi küll ei näinud. Ongi need, et piduritorud olid, kus sealt märad ja tagasi, et voova muutunud. Nagu sa nägid, siis ilmselgelt on sellega mingisuguseid probleeme, nimelt piduritorud. Auto viimane ülevaatus lõppes aastal 2015, sellest ajast saadik on ta seisnud, aga ta on säilinud suht koht hästi, ma ütleks. Liiga palju hallitust sees ei ole,
põhjas juba nägid, need karbiotsad on siuksed, nagu nad on, või noh, tõstepunnid, pole veel kindel, kas need töötavad, aga väidetavalt pidi töötama. Elektripeeglid regullisid ennast, elektriaknad sõitsid alla, panoraam töötas, mingisugust väga hullu allituse õngu siit autost isegi ei tule. Teeme korraga potiga alati, vaatame sinna alla. Mingit staffi veel. Nagu ikka, kapoti amordid on veits surnud. Ops. Opsti. Püsi. Ja siin all on siis see TDS. Lisaks sellele, et tal piduritorud on läbi, raskendab meie sõitu seda, et väidetavalt siin Kenekal mingisugune kronstein läks puruks, viskas siit rihmad maha. See EGR-i toru on siin siuke, nagu ta on. Väidetavalt on üks õõtsadest ka sealt poolt vist läbi, aga no vaata seda amordikannu ja vaata seda teist amordikannu. Kere on laias laastus nagu päris okei, ütleks niimoodi. Siin juhi ukse peal on veel siukene asi ja eks need ukse ääred ole roostes, aga need ei ole nagu väga hullud ka. Ja noh, lisaks sellele, et meil Kenekas ei tööta, siis aku on ka töss. Nii et mina sellega sõita ei ole saanud. Koha peal panime talle krokodillid külge ja vist lisaaku ja panime ta käima. Käis suhteliselt okeilt. Jällegi, siin on klipp. Aga jah, kuna auto oli telliste peal, aku on nõrk, Kenekat ei ole, siis me ei saanud teda kuidagi sõitma viia, siis jah, mina pole selle käigukasti olukorras veendunud, aga väidetavalt enne seismajäämist on seda käigukasti remonditud ja eelmine omanik, siis see, kes mulle müüs, tema on mingi paarsada meetrit sellega isegi sõitnud, nii et loodame. Nii et jah. Siukse asi ostsin ma omale. Eks me vaatame teda mõnes teises videos lähemalt. See on siukene pisikene kiire sissejuhatus, et ostsin omale uue auto ja pulli. Nüüd ma saan öelda, see on nüüd minu isiklik rekord. Antud hetkel mul on siis 8 autot, aga see nii ei jää kauaks. Selles suhtes, et ma ei tea, mis siis on, kui see video välja tuleb, aga antud hetkel meil on Roim 80 on seal. Sellega on plaanis teha üks väike sõit, me ei ole teda ikka veel käima saanud, arvatavasti breikuga lihtsalt laseme mööda hoovi natukene ringi, teeme veel natukene võib-olla pulli ja siis viib ta kaalu peale ning Mersu ja Volvo, need lähevad müüki ja loodetavasti selleks ajaks, kui see video välja jõuab, on juba ilusti maha müüdud ka. Ja siis ma saan rahus hakata ehitama seda pilli. See on minu lapsepõlve unistuste auto on M5 Touring. Ja see on kõige lähem, mis ma sellele saan. Jah, muidugi hakatakse rääkima, et ikka V8 ja need rida 6 bensukad, et 2.5 ja viska mingi 3.0 vahele ja 3.0 read olid ka muidugi olemas. Aga ma olen diislimees, mul väga meeldib diisel. M5 võib bensukas olla, aga mulle väga meeldib diisel. Nii et teedekas ja Touring. Okei, see ei ole manu nagu on siis M5, aga noh, jätkuvalt TDS jäälete nii palju võimu, nii et see on niisugune rahulik kruisimise pill. Ja vaikselt tuleb hakata siit otsast tegelema, et otsida seda Keneka kronsat ja omanik andis mulle veel, ma kohe räägin, ma sain siis selle auto. Omanik, kuna ta plaanis siis ise taastada seda, aga ta ehitab omale Hainina Bemmi, siis ta leidis, et ei jõua sellega tegeleda ja pakkus mulle seda ja tal on olemas, andis kaasa ilusti hoolduseks kõik asjad, rihmad, mis mul siit puudu on ja piduritorud, mitte nüüd need tehase omad, vaid lihtsalt need vasktorud, et tuleb ise vaikselt tegema hakata. Lisaks sellele, kui sa juba ei näinud, siis auto on plekkide peal, andis ta mulle kaasa ka 5 siis originaalvelge, siuksed, mis mõõdus need on 205, 55, R16 ja siin on 4 ja üks on siis varuratta koha peal pagassis.
ning kuna see auto ei sõida, siis ta tõi selle Tartust mulle ise kohale. Ma üldjuhul ei anna siis oma autode hindasid, kui ma neid ostan, võib-olla siis kui maha müün. Mis iganes sellepärast, et ma tean seda, et ma hakkan nii palju ilkumist saama selle üle, et ma maksan üle autode hindasid, kõik randierikad kirjutavad, et ma isegi ei mäleta kohe praegu peast, palju ma sellest maksin või kas ma olen sellest öelnud. Randierikad on see, et kui 5 sotti maksimum, 5 sotti rohkem ei ole mõtet. Et jaa, aga selle autoga mul on plaan teha sellest autost endale forever car. Nii et jaa, kõik need jupid, mis ma kaasa sain, pluss kohaletoomine, pluss transport, pluss nagu korralik põhi, mis on nagu kõige tähtsam asi, 2000 euri. Jah. Võt, ma ei tea, kas see on, kui hea see on. Võrdluseks ma võin öelda nii palju, et veidi enne selle auto ostu oli situatsioon selline, kus Eestis avalikult ei olnud mitte ühtegi müügis, samamoodi ei olnud Lätis müügis, Leedus müügis. Poolas oli üks, aga see oli mingi rõveda valge sisuga. Saksas ei olnud ühtegi. Slovakkias oli üks, millel ei olnud varustust, aga see oli nagu sõidukorras, maksis 4400. Soomes oli 2 tükki, üks oli siukene okei, aga ta oli manu, hind oli 6000 ja üks oli automaattekki ja sellel on märge juures, et ei tohi liikluses osaleda ja see maksis 8900 ja Norras ja Rootsis ka ei olnud. Nii et jah, lõbus. Eesti statistika auto ostmise hetkel on E34 TDS uuringuid registreeritud 170 äkki, millest registris on siis 53 ja peatatud on 117, kui mu numbrid ei valeta. Kohe vaatan üle. 170 uuringut, registreeritud 53 ja peatatud registrikandega 117, millest üks nendest on siis C-bill. Nüüd, kui sa juba ennem ei märganud, siis meil on mingisugused parkimisandurid siin mööda tagastanget. Lisaks meil on ka teisaldatav konks, mis on ülikõva koos võtmetega. Haigelt meeldivad konksuga autod ja veel parem, kui neid saab teisaldada. Nii et jah, nii palju kui ma tean, siis eelmine omanik enne seda, kes mulle müüs, tema oli mingisugune suur vene mees ja sõitis sellega vist peaaegu igapäevaselt, kuni üks moment mingil põhjusel jättis ta seisma, väidetavalt veidi peale kastiremonti ja siis seisis garaažis tükk aega ja 2007 aastast oli see vene mees omanik. Mingi moment jäi seisma, arvatavasti seal 2014-2015 kandis, seisis garaažis ja peale seda nüüd siin lähiajal oli ta teinud omale mingid motikaload ja ostnud mingisuguse teise auto, nii et sellel ei olnud enam garaažis kohta, siis ta lükkas selle auto välja ja seal ta seisis natukest aega, kuni see kutt, kes mulle müüs, selle ära ostis, mõtles, et ise hakata tegema, aga jah, tal ei olnud aega, pakkus mulle, käisin, vaatasin, me olime just parasjagu Tartus shoppamas, hakkasime ära minema õhtul, sõitsime liftiga alla auto poole, taskus käis plõng, mul on pakkunud üks TDS, ma nagu tavai, kus? Tartus, tavai, ma tulen kohe vaatama. Läksin, vaatasin üle ja siin ta mul nüüd on. Autoga kaasas veel on mingisugust literatuuri, mis mul siin kohe praegu ei ole, aga on mingi service manual ja user manual ja veel mingisugused asjad. Et jaa, vot, siuke lugu laul. Antud hetkel ta siin mul siis seisab puhtalt selle video tarbeks. Mingi moment paneme akku laadima, vaatame kõik vedelikud ilusti korra veel üle. Proovime, kas me saame siin koduhoovis natukene sõita sellega. Ja siis vaatame üle veel täpsemalt, mis kõik vead me siit veel üles leiame peale nende, mida me juba teame. Ja siis paneks äkki mingisuguse plaani paika, et kuidas mida teha. Vaatasin, et hinnad ei ole kõige hullemad sellele autole ja saadavus juppidel oli ka suht koht okei. Nii et võiks nagu asju saada, kui vaid ma ise ei keera midagi käkki ja ei unusta seda autot õue mädanema, mida iganes veel. Nagu need on. Ja igastahes, jah, praegu, täna selleks videoks on kõik. Kunagi paneme ta natukene liikuma, vaatame üle korralikult selle põhjaseisu,
selle kaameraga ka ilusti, teeme mingisuguse korraliku video sellest, vaatame, kas karbid kannavad, loksutame natukene pukse ja nii edasi. Seniks aga, kui sulle meeldis see video, kui sulle meeldib see auto, sa võid sellele panna ilusti like'i. Kui sa tahad näha, mis sellest autost tulevikus edasi saab, siis sa võid subscribe'ida siia kanalile, juhul kui sa seda teinud juba ei ole. Ning all kommentaariumis, mis sa arvad, kas 2 tonni sellise eest on liiga palju siis seisukorras, et ma tean, et mootor töötab, kastist mul pole aimugi, aga kere on enam-vähem okei. Ja tšüksed lisad, jupid sain kaasa, väljad sain kaasa ja transport siia. Et anna kommentaariumis märku, kuidas sind on ja ma loodan, et sealt tuleb mingisugune vastus, et see on kõige mõistlikum asi, mida sa oled oma elus ostnud. Nii et jah,